han aname ele tum khay akache song akardom nang litum han PPG lo si pini litum megarili labangso constituency ingkora trok pen kaching room labangso arili pini litum pedoponpo lapen litum ladak difu lumbajong a constituency pas name ongdung arat nitum non chingrum lo ajak ke ha berola ahichi par chot along pen hadang nangkang hong atum dadu lapen ajak pia satum anabang ke manja ahichi adung along nangkang hong atum dadu lapen pini ladak tahun lapen inglong kiri apart atum anabang ke dak go boys filong se nitum chingrum lo la se non nitum dak pen ilong so pen ate barpo la sila hello nitum labangso rili nitum ke binang ko katheke la hello isi non ke bangji parliamentary election ilitum inglong asotum inglong araratum kopuson mesitum edet elong rikecherai komima halabangso mathasi pini nitum labangso rili bilo lapen pini nitum te theklong lorak kado me magadak chingrum edun edalo athema lumbajong ke angkang thepik la se manjapar atum anje da anwang bedelo lapen berola nangkang hong atum dadu manja nangkang hong atum dadu pini ladak lo thegong lo hajara muni se dak chingrum lo latum aphan ke BJP lapen kongres atum asonra meeting nang chetong dunon pharo pho lapen suri sinang pipo po arat kali lagi amet hang jungjung pen methang akia dat pen chekhorosi alang litum wanglo lapen nang barlo han ke jor atum punoy heng ke jor atum punoy din hajira chokle matum punon ba kapre ka business ke klem atum punoy auto ke be atum punon alang litum methang aki chekhorosi alang litum khei longria phan mathasi alang litum nang barlo lasi pini labang so rili pen la halo karbiang long angkang pi inglong akhe inglong asodo anapan kerai komtip ji aparti ke APHLC an chotlo pu bangke ilitum karbiang long araratum non chini tanglo lasi chorolo pini alang litum hajar amuni dang ke bar nilitum damtangani anda pu bomlo ilitum karbiang long lake kece ke biatum bang nang cerai chip lo latum benitum cepe jogi polote ilitum akhe tum make prangsi itum edet elong ri cerai kom chip nang pola 6 schedule to the Constitution of India aron ateng pela bangsa council ko son mesitum ke cari pon pe mika thegima halak sinitum chasemet nitum sarjai ka tharpen along awareness ki people jok pini amek prang rentilo lahelo chorolo sinonitum bar polo dapen noni longso pena pini tuma sarjai ka thata non bang bomlo se ongdung suriar mu pen itum dak lumbayong pena menon ke bari phan pangcheng ponpo अच्छा पिनी लबांग सो रिली लोंग तारा बसा सी पादोजी मति नाले तुम के एक्सपेक्ट करते हैं बांग कौन हदा आर्मू चलो नीले तुम आके कम नहीं था 60-70,000 बार आर्मू के पाचे तो ये फासिंग तुम का बोर ई ला हेलो ala pente do pigla na नीले तुम लोग nakidun je panda kom se kom dak lumba jong menda nakidun je tum do pigla hata me नीले तुम गाड़ी ये bang pedorun eda rate BJP tum jahak meeting nang bidun bon ni tum kacinia tenge sel her group meeting ho pipini meeting madi awa basai da kaci thi la puyo gari hai da kaci thi la puyo la so na masi ajak me gari ke long le tum na do ulang lalu loma nak tu benar je lo ni ni pe chalbo dak pen bar por salam than pe chalbo du ko be homosti tong lo aje amar ami এই প্রোগ্রামটো পাতা হৈছে আৰু আমি এপিল কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি ইষ্ট ৱেষ্ট আৰু যিমানখিনি ডিমা হাছাও যিমানখিনি ট্ৰাইবেল মানুহবিলাক চুকে কোণে গৈ পোৱা নাই কথাবিলাক আৰু গৈ পাওক যাতে ওলাই আহক আমি একেলগে গোট খাই একেলগে আমি আন্দোলন কৰিলেহে আমি সম্পূৰ্ণ আমি পূৰণ কৰিব পাৰিব
সিহঁতে গম পাইছে গোটেই এতিয়া ট্ৰাইবেল পিপুলবিলাক গম পাইছে এতিয়া খিলঞ্জীয়াবিলাক গম পাইছে যদি নেশ্যনেল পাৰ্টিৰ লগত যদি জালে আমি নিজৰ অধিকাৰবিলাক হেৰাই যাব আৰু মানে গোটেই যিখিনি নিজৰ অধিকাৰবিলাক হেৰাই যাব আৰু যিখিনি চৰকাৰৰ যিমানখিনি পাবলগীয়া আঁচনিবিলাক পাইপবিলাকো এতিয়া পোৱা হোৱা নাই এনেকৈ মানে বহুত কষ্ট মানুহ ভুগি আছে চলি আছে সেইকাৰণে সিহঁতে এতিয়া সহ্য কৰিব নোৱাৰাৰ কাৰণেহে আমাৰ APSLC সিহঁতে যোগদান দিছে